Я. Сөздүн башында. Я. Сөздүн ортосунда. Yi. Сөздүн аягында. Ю. Ай. И. Ой. Ра. Ма. Я. Рамая. Май. Зу. Майзу. Я. Му. На. يمنا. أين. أين. من. يو. من يو. يم. نو. يم نو. ير. مي. ير مي. مي. نو. مي نو. يا. ما. مو. يممو. ري. مو. ري مو. مي. رو. مي رو. تي. مو. تي مو. ن. يو. ن يو. أي. تا. ما. أي تما. أي. من. أي من. أي. ي. أي. يم. مو. يمو. تي. يا. ما. تيما. مو. مي. يز. مميز. تا. يم. من. تيمن. يا. Тамгасы. Тыбыш тилдин үстүнүн ортоңку бөлүгү үн түйүндөрүнүн катышуусу менен катуу таңдайга өтө жакын түрдө жакындаганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.